Шупашкарта професси ӑсталӑхӗн Пӗтӗм Раҫҫейри олимпиадин регионти тапхӑрӗ иртрӗ. Унта республикӑри колледж-техникумсенче вӗренекен студентсем хутшӑнчӗҫ. Ҫӗнтерӳҫӗсене чысланӑ ҫӗрте пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те пулчӗ. Республикӑри вӑтам пӗлӳ паракан ҫуртсенче вӗренекен ҫамрӑксем иртнӗ уйӑхра хӑйсен ӑсталӑхӗпе паллаштарчӗҫ. Олимпиадӑна хутшӑнакансен шайӗ ҫулсерен ӳссе пырать. Хӑнӑхтарусене яланхи пекех икӗ пая уйӑрнӑ. Первая часть были тесты. Пӗрремӗш пайра тест турӑмӑр. Вӑл пирӗн техникумра иртрӗ. Кайран вара практика пайӗ пулчӗ. Эпир Канашри чукун ҫул станцийӗнче пултӑмӑр. Тренажерсем ҫинче поездсем ятӑмӑр, тӗрлӗ задача шутларӑмӑр. Мана хамӑн професси питӗ килӗшет. Пушар хӑрушсӑрлӑхӗн ӑмӑртӑвӗнче вара ушкӑнпа тупӑшнӑ. Ку чухне пӗри пуриншӗн, пурте пӗриншӗн. Каждый по своим обязанностям, кто-то берет рукава. Ку чухне кашнин хӑйӗн тивӗҫӗ. Пӗри рукав тытать, тепри ӑна кирлӗ вырӑна йӑтать, тепри ӑна шывпа ҫыхӑнтармалла. Пирӗн профессипе ушкӑнпа ӗҫлемелле. Радий Ефимов ушкӑн капитанӗ пулнӑ май паян сцена ҫине пӗччен тухрӗ. Унӑн юлташӗсем ҫамрӑк ӑстасен WorldSkills ӑмӑртӑвӗнче. Палӑртса хӑвармалла, професси ӑсталӑхӗн олимпиади WorldSkillsрен теори пайӗпе уйрӑлса тӑрать. Унта вӑтам пӗлӳ паракан учрежденисенче вӗренекен студентсем ҫеҫ хутшӑнма пултараҫҫӗ. Республика шайӗнче ҫӗнтернӗ ҫамрӑксем Раҫҫейри ӑмӑртура тупӑшма хатӗр ӗнтӗ. Халӗ вӗсемпе психологсем тренингсем ирттереҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Валерий Резюков.